Sa CCTV footage na ini, hagupan nangyaring banggaan ng duwang bihikulo sa Maharlika Highway, Barangay Ginlahon, West District, Sorsogon City, pasado alas 5:45 kasubagong aga. Gadan sa insidente, ang driver kan aluminum van na si Janel Peña San Juan, 32 anyos, residente kang Barangay Panagan, Tigaong, Camarines Sur. Mantang nagsapo nin minor injuries ang kaibanan kay ning si John Mark Pedrigon Brillo, 22 anyos, kang Barangay New San Roque, Pili, Camarines Sur. Minor injuries man ang sinapo umagin kan driver ka nakabanggaan na truck na si Roderick Guerrero Gernale, 34 anyos, asin andunad kay ning si Gestoni Gernale Alascon, 22 anyos, na parehong residente kang Barangay Lahong Bulan, Sorsogon. Sigun kay Police Master Sergeant Alvin Biago kan Sorsogon City Police Station, gikan Bulan, Sorsogon, pasiring ko tang Pampanga ang pigmamaneo ni San Juan. Alagad pag-abot sa nasambitar na porsyon, nakaon ni San Juan ang linya kan kasabat kay ning truck na nagresulta sa saindang pagkakaaksidente. Yung curb lane na yan, particularly dyan sa may malapit sa may simbahan po yan, napakadelikado po. Kaya ina-advise po namin sa mga motorista na mag-iingat po sila dyan. Kasi minsan, lalo na ngayong panahon, maulan, tsaka yung road condition natin is prone sa mga accidents. Saro sa mapigihiling na anggulo kang otoridad, posibleng nangiturog si San Juan, rason nga ni mawaran inining kontrol sa pigmamaneo kay ning van. Possible po nakatulog siya kasi po possible din yung nawalan siya ng preno. Pero accordingly sa CCTV footage, parang dinedire-diretso niya yung curb lane na yon hitting the other vehicle 2. Yun, siguro ko nakatulog po ito. Kaya posibleng na nakabangga doon sa other truck. Patanid kang kapulisan, lalo na sa mga motorista, kung in kaso day kaya kan hawak na magmaneho, day nanggad pagpirito ng sadiri nga ni makaiwas sa aksidente. Sa presente, padagos pang pigtratatar sa ospital ang tulong lugadan sa insidente. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.